Diyos! Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong halkabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw at gobyerno tan syudad. Only in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Maninisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Maabig, magayaga, masayaksak, ya kabwasan at balang sinansaki ya pinablin dumurinil, ipapanungtal tila sa programa Early in the Morning. Naimbang nga bigat, naimbang nga agsapa, kada kaya amin na po nga dumdumag tidal nga programa tayo sapay kumada kayo. Iti na siya at nga kasasaad tap ng aldaw, iti Miyerkules. Kantabay tayo technical side, President Nixon Dakal. Tan si Jael Franz Kayabyab. Amigo yo, your one and only in the morning. So nakaulop yo at pangiparungtal na saray manunaan iran impormasyon na balita. Yan pag yung nakabatan tan na napinawiran.
No man bilang wala ray reklamo yo, wala ray gabayon ipasabi, wala ray na naamingaw yuran siniswitik ya kagagawa, inormay kawalaan nyo, kasiksikanan nyo na barangay o dino opisina da gobyerno sa Ragyo Raratan, ya pakabat, pasabi sayan programa tayo. Tapiano natawagan tayo iray watan iran na ahinsya na gobyerno na posible ya man ngiter na sararatan niya reactions concern nyo at bawat departamento ahinsya na gobyerno o jad kabarangayan. Aray mantitex ada sikatayo nayarin indicate nyo pala kangaranan nyo ta abalang iraramay kangaranan da pumbuk ko pero walay numbers ha agmi akopya nan dial nan in-transfer mi imay simpak ko ada sakay cellphone. Kalaranan nyo mat na ani, supituyaw tayo at sa kayaatan, at manreklamo nilira ada satay aga pangipila na ngaran na anak to niya bilang scholar ada siyudad tayon Dagupan. No anto kasi iray pamaakaran, antura kasi iray qualifications. Samantalang amay-amay iray aliwan taga Dagupan ya wadyan scholar ada siyudad tayon na Dagupan ya jalara ng paparehistro to avail that scholarship program dakulatan ya mangipaneknot at ato'y gagimira ya talagang nagagawatan ya marakulmot at saray aliwan tagadya da siyudad na Dagupan at rehistro karehistro although manaayam at sananoy baloy yan na abil tulabat latay scholarship program na gobyerno jad siyudad na Dagupan. Wala ray taga Bulinaw, walay taga Mangaldan, walay tagadtan at Malabago, Kalasyaw. No less than their barangay captains sumangi papalapag at satan. Nanunutan kulamat ay may palapag na kapitan na kunti ditan at Malabago, Kalasyaw. Nan mampili na kandidata bawat barangay at baloy na Kalasyaw. At amalanti so sakay ada sara may highlights na kapistaan at sama palabas siya taon. Kada barangay dapat walay representative da o walay candidate da. Sa ikwa ng barangay kapitan na kunti, walay pambatok met ada satan. Bang balot akarehistro at Dagupan ta inabil tulanti iman so scholarship program na siyudad kwanto. Although manaayam dyan Malabago, Kalasyaw, ay palapagtutan at ate gagimira. At amalante, nan mampilira na sararatay kandidata eda kada barangay ay presenta eda balay, sakay at sara may requirement eda satan may faces sa Kalasyaw, kailangan bona fide residence at abitlan na barangay. Katuman so problema na kapitan kunti taamal lang ti pambato to barangay Malabago akarehistro jad siyudad na Dagupan. Haplan na abil tulabat itan so scholarship program. Kanyan aga-akapila saman niya agawan na activities sa faces sa Kalasyaw. So kamay ito ibaga
malilinaw at ating gagimira. At scholar na dagupan pero taga aron yabaloy. Samantalang amay tagadya at dagupan agda awaten. Agda awaten kasi nanan elementarya iman so anak diman at barangay kanawalan nan urong na elementary. Tasay kanawalan tan karael at sanabay labat itan ya barangay. Jad karael asing singer may laan mo ya eskulaan ya kanawalan ya walking distance nan samay eskulaan at barangay karael ya mampasahi kani. So si aton imparehisto to, imyenrol to, imay anak to, diman ad barangay kanawalan ng sikato so non-elementarya. Natanta high school, diman to ikakarga ad barangay karael. At man avail mat kumon na satay scholarship program bang balot aga-awaten na syudad. Dimmalan kinatungtong tula si Barangay Kapitan Velasquez. Si Barangay Kapitan Velasquez ay kwanto ang kapoy pibabalan tukunod sa ratay scholarship program na syudad. At asay mambubumbunod satan sa kimot ya una akton kapitan ditan Barangay Karael feeling Barangay Captain Mat a certain Malo de Vera. Good morning. Sare kakanayon mo mismo, si Sergeant De Vera. Kati mang ipapalapag yan nga minsan natanat singa kapitan, so hasta tumut itanya kanayong ko kwanto. Oh, you see? Ay mas marakdakop siguro, batik ka lang kapitan. Naanid sa eleksyon, Oh, by the way, sakitan na topic tayo scholarship program no natawagan tila. Naani si Jela Agbayani. Dati ya OFW. Pero si Mumput Lalante, sumpalay kontrata to at biyok tao. Jala man ko concentrate dagupan, man ninegosyo la, man lalako. Tapian na paaral to labat iray anak to. At natan, siyempre kulang itanya aalmuun to. At gabay tumot kumon yung makapan-avail at satay scholarship program na city government. Pero sikato, so aga inawat tan asubulan. Anto kasi makasunog. Wala lamot kasi kulor na politika at saya. Naani, ipaliwawatan at sikatayo nan Dars Jela Agbayani. Kitan barangay Karael. Sikato may ngaran na Facebook account to niya. Naani, natupot tayo, no, antun talaga. So, ontalan na tunay ang ngaranto niya. Walamot, so, binitla tayo, yung official dita niya, laan to kumo niya, si Katuso antak mo siya makatulong, pero, unfortunately, nabitla day, ngarang kumot lagi, at, pinuulan tumutla, so, tay-tay bautan mindwa ang gamanuntan tatanawin ko ni sinsya raramay utang na luubod si kato saramay agawa tuntulong at saray niya asingger tayura walaan na problema syudad pero pinuulan tula tatay gagimira may bautan may tay-tay bautan may tatay gagimira kanyan na mairap, so manggawalamat na tay-tay out of ashes. Katulagi sa kay makasangag na akin in turn down dala. Tayo la. Agdamat talusan su isyo, pipersonalin dalanang. Agdamat ubatan. Hatutan subalaga problema at ati gagimira. Masyado ran mapersonal. Aliwati mo siya subjective at saya na programa tayo. Iiter tayo sa pangkanaw-nawa.
Wala tinibiyot ka estasyon ang ganoon sisigapira yung mansalitad tan na loob na sa kay oras. Okay lang bumat. Ang ganog na tayo pisalamatan after the interview. Basta labat lang, presenta tayo sa issue. Pero personalin tanin sinsya raratan. Pinablimiran na dumaringal. Abalang may jack shout tayo. Walang tilay 17 minutos. Kasumpalan na alas 7 kabwasan. Panang ipatuloy na programa tayo early in the morning. May kwan ko, talaranan tayo sa posibleng na pan-interview tayo na ani. At nan-reply sa may chat ko at kayo rong tila jay at booth. Kanyan agkula tampol yan na reply. Natawagan ko la siguro na ani. Ang puta-putang la sa politika. Ang puta-putang la sa politika. Pinablimiran na dumaringal. Eleksyon lang talaga. Alaw datan at barangay Karanglaan. At ani wala lamot irarama isasabit-sabit daran streamers. At kasumpalan na samay impaway na abitlan na warrant of arrest. At wala sinsabit daya, streamers, wala rin placard, wala rin singa manpro-protesta o manrarali, nilira ada satay agawa, ya pinan abuso ada sakay ya minor de edad. Diya mismo kunod loob na barangay hall. No, natandaan nyo, wala man at ato'y gagimira so impituyaw tayo at samay atong na abitlan na biktima. Wala ni biyok yung istasyon. Apituyawan ko si Mr. Kinantuto ating tuman sa ibabagan na BE ya minolistya. Apituyawang kutan. In-interview tayo at ate gagimira. Takabkabatong ko sa father to niya, kaugawan ko. Pero manaayam iradtan barangay Karanglaan. Sa may laki to at classmate ko od elementary tan kapitbahay. Pero nakaasawa, malisla di man Karanglaan paulatan sa may Hidalgo Street. Good morning manaya. Sara may amigo tayo ditan si engineer tan si Damaso. Aditan Karanglaan. Tan si Dong Tulyao. Engineer James, kumusta ka la? Long time no see, long time no hear. Nami-miss ko larara may mulantong iran na buro. Ya, numalapo kad urbistundo at simputamwak ditan. Wala balbalo ka streamer, siya kasabi ditan, say kwanto, 44 days since warrant of arrest was issued against Noel Seraldi alias Tutong, former barangay Tanod of Barangay Karanglaan, Dagupan City, facing 6 counts for molestation of a minor. Incident occurred inside Karanglaan Barangay Hall. Justice must be served. No one is above the law. Aya, itong papaway laraya natan, ta siyempre, wala matlante so manggugut ma, ya untagam, at pagkabarangay kapitan ditan, at barangay Karanglaan, ya challenge solidirato na
abitlan na kapitan. Ya si Kapitan Greg Laberia. Si paring June. Okay. Ya aya sa ingkagawa to ya base lang ti sama interview tayo si Mr. Kenan Tuto few years back at Ate Gagimira. At sa istorya na sa may ugaw, ditang kuno od library tagay na barangay hall. Actually, alawan saksakay sa biktima tuya Alawan saksakay sa biktima tuya. Mga apatira o limara ralagin estudyante na katayak dang ditan. So, a biktima na saya ibabagan na barangay Tanod. Batikmat lata na, batikla. Kanyan pero ginawa damot sa untalang malaknaban niya investigasyon, insan damot impile sukaso kontra dabitlan na suspect. Natalanti ta walay mampapalo apod satan, walay untututok at satan, ya sakimot, saray entrisadon untagam, pagka barangay kapitan ditan, at si katunatan sumani spearhead, satan niya nagagawan investigation. Wala lewaran to pare, siyempre trabaho latan. Trabaho latan na sa kapulisan. At sa ikanan Kapitan June, kwanto at eleksyon lang talaga, idol. Eleksyon lang talaga. Wala lamot larayan unlulusan issues. Ya abayag laya kwanto, ya inaksyonan, pero agninaro lanti iman sa abitlaya suspect. Sige, alaran ng tayutan. Development. Tayo, no, unyalaran eleksyon na talaga, amay-amay laray umpaway iran issues. Diba, kagawad Bona Mendoza, ditan barangay Salisay. Wala laramot ipapaway iran issues. Barangay Salisay, dumamot iman, Jamot karanglaan talagang maingaw. Itan atate Gagimira. Siyempre, jad arumira na kabarangayan, walalatan. Umpo-formalara ratay barangay officials dan araratay would-be candidate kada barangay. Dakdakil laray ipapaway da, ilulu sa dalaran issues, laula sangguni ang kabataan. Dakil iraratan, anapun dalara so pundo. Sa 24 minutos kasumpalan da alas 7 ada kabuwasan panang ipatuloy ni na programa tayo early in the morning. Good morning ada kinan amigo Mike Labsan, si Manuel Oler Labsan Jr. ditan ada barangay Anunang ya lawas mandiring ilmot ada sayan programa tayo tan amay kuwang kulangula aramay titex sika tayo include yung pala kangara na nyo ta amay punbuk tuyay unit tayo natan at aga ni Kurit Iman good morning at kinan Don Ramon Bautista Itan at Region 1 Medical Center. Good morning, Matt. At kinan 0922-884-1256. Tan si Edgar Tanziriza. Ditan at baloy na mga dan. Ya makmaksil so radyo to. Ada kantina to. Lugan ya mampapakan. Ada kantina to. Tamayama ya mandurang ilkonto sa programa tayo. Belated happy birthday ada kinan amigo Bombing Yap
Raul Tingko akain ditan da baloy na lawak. Kaimbag ngagsapaking ka. Isam kayabyab ditan da Maguindanao, parang Maguindanao del Norte. Parang nasa Maguindanao. Sam kayabyab. Good morning kay Dr. Vicente Bernardo at kay Sir Albert Balingit. Objection, Your Honor! Objection overruled. Babantayan ko may sarswila. May Senate hearing manaya. Kalabyan, Karuman. Makakalukat at sa may tsura ng Senator Win Gatchalian. Panuntutan ay taloy bulan, yung umala na kayurong labat di man, tagoy. Yasay mampre-preside at ate gagimira. Si Senator Chis Escudero. Samantalang si Kato at Senate President. Yasay kwanda violation lalamot itanya ginawa da. Yaman appoint ira na say presiding officer considering wala so Senate President. Quick questionan itan ng Senador Cayetano. Duaran Cayetano actually. Untan tumat, iray opinyon na saray abogado. Dakdakol iraratan yung papaway opinyon niya babagaram violation of the satay constitution. Pero si Kwandalante at si Karenang Gawa na Senate rules at saragdamot itanya bagoon niya Senate rules. Sinit tila tate gagimira. Makapasnok mutla si Justice Carpio Morales at Satan. Ipapalapag da sararaya at ate gagimira. Yan nagagaw-gawa da Kongreso. Kanyan ang iter na pasakbay si datin ombudsman tan retiradon maestrado na Korte Suprema si Conchita Carpio Morales. Laban at saray opisyal na gobyerno gagamitan tan babalok tutunda suloy tapian na silbianda suuntalan na pansarili o pampolitikan interes. At ang naisyo, singbaton tayo, kasungpalan napakabat malalapod saray manangan tabay. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training
training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na. Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho pa. Early in the morning.
Panang ipatuloy na programa tayo early in the morning. Pitawag mo pala si rin na Engineer Jal ay number tapiano napituyawan tila si Jela Agbayani. Okay? Tatawagan tayo at ate gagimira si Jela Agbayani. Hello, good morning, Jela. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning, sir. Nayarin idalat mo lamay problema antoy agawad sa may scholarship na anak mo? Unya sir, so agawad sa may scholarship application po may anak ko. Siya, sir, sa kaya OFW na napod, Singapore, sir. Doara Okay. taon po, di ba, nasumpal mo sa kontrata, sir. Mhm. Bilang sa kayo, nanay, sir, hirap na dilay. Siya tayuran atang, siya gabagabay tayo saray, anak tayo, na sumpal at panaral. Natan, sir, siyempre, atay, scholar ng Mayor Bilin, balbalagya tulong po mo. Anak kuya, napasumpal ko, ta siyempre, saya ay, asawak, siya napantumalabat, sir, siya kaya, lending officer. Natan, sir, siyempre siya matawad siya mala, sir, so kaya natan na housewife na malala na ko, sir. Siyempre aga malang pawenta, siyempre gabi ko yan mo to na dire anak ko na napabalag ka kasi lalaki rin anak, sir. Natan, sir, may application po may anak ko. Then first year to, sir, first sem, sa ikaiba to, yan ang papirma kan ni Mayor, si Kagawad Salvador Fernandez. Okay. Apirmaan naman kan ni Mayor. Natan, panaalagar niya tawag ta siyempre waiting for interview. Kanda. Natan, may anak ko, sir, panaalagar to mo is first year to. First sem. Alagaron to matkalamor sa pantawag. Tanga po, diya kasi, sir, that time wala kang Singapore. Natan, sa ikang kung anak ko, alagar mo labat, anak kang pota. Balbalong malatan niya tulong at sika, no, bilang kita si 20,500, iararami, kakaulog to, kaklase to, sir, akaloblara, tawagan niya. May anak ko, tawagan. Dahil siyempre siya, bilang sa kaya atang, ang sakit sulog ko, sir, ta siyempre siya, sa kaya na leader ng Mayor Belen, si two leader, sir, ta, siya, formerly barangay secretary at Karaan, sir. Okay. Natan, sir, say, kikinong kumala ba, sir, say bagada, ang kapoy isla, sa amin, first team ng first year. December, sir, manalagar ka labaan ako, tanga po isla, dinatalosan mo sa tay bagadalan, tanga po isla. Natan, magkadugot ta, abalitaan ni, anay kaklasitude, elementary, at kanawalan, akaloob. Atang tuman, sir, sa kaya maestra, sa kaya maestro, at public school. Isi siya, asa asawa, si trabaho to, lending officer, pigara malabas, so, monthly, ay, one day rate, minimum wage na ba, sir, so sa kay ago ng asawa. San sa kini, sir, may bilang sa kaya OFW to, si sweldo sa kay bulan 30,000. Siyempre siya, sir, intina ko yung anak ko yung magmalag, anong bulan, uupa ang kura na nanay ko yung kukumpunit sa anak ko, manunang. Di siyempre, ulang, sir, sa kini, gagatas, diaper. Di siyempre, may sisuldong ko, hanggang kumunan lamang, sir. Di siyempre, atan, sir, ay say first time to sa niya tuition to, sir, wala 40,000 plus. Okay. Nathan, pimawil ka as OFW o wadya ka la for good at dagupan? Dagupan, sir, lan kinakubali 2 months ko laba, sir. Natanong kasadig mo dyan, sir, sa inasikasog kaya mong sir, ada scholar to tayo anak ko. Almost 1.5 and what na kag 50 years office, ang tayo, sir, sa makapasasakit na ba yan nilawas nga, hindi ka kasi, yapawil, every Monday, nanang dadita niya, pawil niya, man papalo up with scholar. Kasi balbalag ta ng patulong anak ko. Tuloy year 2 may anak mo dapat eh. Second year to, sir, naton. High school? Natan. Second year college. Second year college. Okay. Oo, sir. Natan, say makapasagin na linawa, sir. Say anak ko, ginawadan, may anggapoy utak ya.
hapon. Akitungtong kami. Timawag kay asawa, timawag kay anak ko. Nakayad kandikin, Madam Malu Tibera. Kasi nang that time, in message ko ay Atty. Tamayo. Second po Atty. Tamayo, sir, kung si Idol, sarap ko ni Toro ya tulong. Tuwang ko. Second Atty. Kin, tungkol sa may scholar to na anak ko, tanggal natan, agaman na kapasok, pero atin maanan ni Yorma lamay tim attorney ko. Second attorney, aniga, mangkero ka, ya certification, letter of endorsement kandi kapitana. Natan, timawag kandi kapitana, Los Diminda Velasquez, sir. Timbaganan, kapitana Los Diminda Velasquez, si siya, sir. Madam kong po, sarag pinikero ya tulong. Kasi sa kayo sa kayo rong natin, igabay ko malaba iya, mangkero ko may letter of endorsement na scholar po may anak ko, tantayo malairat ya bilay ni Madam Kuangkod, kapitana. Second to siya ng kapitana ya sa iba, kasi sa kalaan ako, tantam. Atan mo sa pakaya, iimbal na linawa, sa scholar. Sa plural, sa impasa, kapitan, mayor ya scholar ya karaon. Ultimo ako aga kapasok, ate anak muli. Wanted shock means kapitana. Kato naglanan upapo iya ng kuli-kuli iya yung saman attorney. Ay sir, natan, nagsimang putak niya sir. Kung sa may first Monday, 17 years of age. Siya katungtong mi si Vice Mayor Brian Cua, Councilor Joey Tamayo, tapos sa sampot niya katungtong ko, sir, si Kaplino. Yung kunok may problema, sir. Sa kanan Kaplino, sir, kasi siya, i-sitter ko, sika, kasi mag-experience ka si Atty. Valde. Hello, sir. Si Atty. Valde, okay. Oh, sir. Natan, sir, si Atty. Valde, so pang nitungtungan, minima kami di opisina kasi lakadya, takatungtungan takakon. Nima kami, sir, di Atty. Valde. Natan, sa may kintas, ang takot sa tayo scholarship, sir, di ba? Sa annualya, income niya, 400,000, sir, diba? Walo. Kwento ni ko na basa patakarantuta numan bilang kanyan. Natan, sir, sa ibabagadan sa man, sir, sa sasakitan na linawak, may atay listaan ko muna scholar at karaol, nanang ko muna si kandiran residente, barangay karaol. Kasi, aliwa mo, inagagawa mo na dyan si kandiran sir, dyan barangay karaol mo, nananyo si Kapitana Velasquez, si Kapitana Kayorong, tinapatang ko, Kapitana, nanunong ko palaba sinong sulistaan si Rinyakin, scholar at karaol, sa kanang Kapitana dyan siya, ay anak ko, ang gapilistaan siya, tantamila, sila aluwan Kapitan at karaol. Tayo nila nagagawa. Okay. So si Kapitan Ditan si rin, si Malu? Ang kwanta balot, sir, balot. Kasi, dakal mo na si Mabiyag niya, sir, dakal mo sa issue, ibabagata, to see is to believe, sir. Katong kailangan na nang may listahan at karaol. Paano kami makala may listahan at barangay karaol, sir? Kasi, nananong ko, page na sa Lapingaw, so barangay sa Lapingaw, sa release of new applicants sa scholar na, kapost on page na. Samantalang sa karaol, sir, ultimo info about new applicants or old applicants, bagada, di ba? Sa requirement, so man certain qualification to must be residents in Dagupan City. Kami anak ko, sir, ko nung sa disqualification to, sa nag-elementaryhan to, dyan kanawalan. Kasi sa istorya total, sir, katong di mang papaurong may anak ko kanawalan yung transfer, sa sayman tikin, sayman manatid sa man si katulangan ko katong siya as a mother o sige rin tatay ta siyempre sa kayo malata na balag ya tulong ya si Kiliman hatid sundot anak ko siyempre first born niya anak ko mag-service siyempre issue ni security Okay. Sige ba yun ibaga asing singer kayo od kanawalan sa Yad Karaol? Boundary kami, sir. Boundary ya kanawalan karaol, sir. Akasawa ka boundary ang bayani, sir. Formerly Abalos. Iko Abalos, sir. Okay. Tatay, sir. So, natan wala rin taga kanawalan, tan arom iran baloy. Manlaba lang ti sir, so gabay niya na antaan, sir, kasi wali other barangay kunoya, akaloban sa tayo scholar ng Mayor Bilnen, niya, siyempre, ang sakit, linawa, mitadakaw kami dyan barangay, barangay Karaol, titerawat niya makaloban sa tayo, siyempre, unfair, sir, sa other barangay nakalob sa tayo, scholar Dagupan, di ba, bagada, Dagupan kid. Okay. So, paano tuman, sir,
Ay siya mo salubin ko laba sa ragwan tano duga or aliwa siyempre si totoo malibang iba gata siyempre ako ang tanong to saman saya sa qualification niya is scholar sir. Pero si antak dala ya qualification tang criteria to ta sir must be residence and agan gikan maximum income niya 400,000 Pero atay anak mo registered voter dyan syudad na Dagupan tan. on sir since on sir. Aman na ba lang ti sinamurungan to sir that time elementary that ka nawala niya talaga. Pero nan high school wat talag karaal. Oh, ang kara lang kasi senior ito sir that kara. So masasakitan ko man na linyo sir aman awa rami ka klase to matalit elementary matira kanawalan mo akalublaran. Ato yung bagat si kamot nan attorney Balyoy. Kasi imbaga ng attorney Bali, okay mo ipakatungtong da kandi madam tadita natan nun kin nun amay presidential scholar awarding ditan at City Plaza amang may agaw mo iya interview to may anak ko natan interview kami saman sir mayor mismo natan sa kanan mayor in-interview dami anak ko kasi wad man man i-interview si mayor tan si Madam Malu dyan other barangay sasabihan ni di manera si Kapitana Julie tas si Mayor Belen dyan other barangay o may Remalo si Kapitana Amping tan si Mayor. So dyan karaal sa karaal sa mangirirepresenta si Malu. On sir mo aman sa big question lab ditan sir sa ito po ang puso kinan Madam Malu ed karaal sir. So siya apparently si katiuna aktulang kapitan. Ang kwanta balik sir. Hanggang po malabala si Kapitana Velasquez rin. Hanggang po yan tato. Ang kapenta sa may list of scholarship od karaal sir tanga po kunay kati dayalistaan na karaal na. Kasi karemani endorse? Hindi sir kuno kapo kunay ang tadad sa tan tanda kas ake coordinate kandi Kapitana Velasquez sa tan sa kwanda si siya nga poliking kutan kinanakod sa tay. So jat sayang ka professor anti status to anak mo timundalan unurong. Ang nungurong di sir ang ganang tuira pa pasumpalungkutan ang gano'ng malalala ko ang gano'ng pakasunod na pakapawil ko tag-abori sa rekartar ko anak ko yung makapansumpal. Actually sir sisikan kin kami na uli na kami ama ugugaw kami ni ako gabayan na nadanas od anak ko so adanas si irap ko na sa okay kaya sa gabay ko ang ganang to irap napa-graduate ko yung anak ko okay kasi siya working student at sir sama nakakapang-graduate ako panangasi Diyos okay. Sulaman nakagraduate ako jad pa ka disir mo walay kolor na politika saya aman sir kasi sa arap election kasi wala issue babagada sir ya sarasarag ta kayon pagkalsatan mong baliktad kayo niya konda sir ni siguro siyempre siya mo formerly barangay secretary ng Kapitan Bintura sir katuntan siguro katon aka kinakal si kayo sir tayo ito pa kuno uno duga waliway nagagawad barangay hindi kasi ang gapi sila linawaya makakaban ni bagay problema mit karaon sir siya labat sekong kung siya kang kumalinis so pambilay ko ang gapi lalamangan ko gaman agarab ya dito katon si siya sir si babagara ipaurlin si kato si Malu kasang ka taging kondaran siya sekong ko kinata sa ibagak labatet wa undo gabay dadi investigan day kara tugas sir waliwa. Okay wala kaptan ta ipaway mo so grievances mo oda saray untang kasi aga nayari na deral sa future na ugaw wala pula batlad politika. On sir kasi ibagak mo isit aside ako munti politika ta siyempre future ugaw tan ay di ba sir? Okay so thank you very much Jilad sa tanya Ken pagibus nga mo nasarate grievances mo. Sir, thank you, sir. Okay, thank you very much. Sa kaya rason, former barangay secretary Manaya, nan Kapitan na Bintura, politika. Ay, nako, aga dapat politikaan. Suntal lang future na saray ugugaw. Siya ang sakit dito na walay scholar, yaaliwan tagadtan, barangay Karaal, walad taga Bimaloy, walay taga Kalasyaw, wala ray taga Arumabaloy, walay taga Mangaldan, may natandaan nyo, walay sakit taga Mangaldan niya, scholar da, narulan na droga, at ating agagimira. Wala mo, at imay, ay paway tayon sa kaya kabiyangan na scholar da, mansusugal, akabidyo, takman.
Wala na siya kiraraman yung papaway tayo ng saman. Ay nako, paanong tulaya? Balang ko na walang nilabi, walang maiiwan, lahat pantay ang trato, pero walay politika. Former Barangay Secretary Manaya ng Kapitan Bintura. Si Barangay Kapitan, anggapoy anta to, ud sa may babaga tuyala ng anggapoy antakditan, anggapoy antakditan. Dapat hands-on kayo. Antayo, jad barangay, walay 200,000 inter nan Presidente Bongbong Marcos. Atan, impaway kulatan niya kinitsatan na issue, walay inter to 200,000. May 100,000 sarag yung gamit doon para scholarship program. Kwanto? Aside at sa may pundo na syudad, walay kwarta na barangay. 200,000. Numambilang iner sa panggastusan nyo sa atin 100,000. Okay. May remaining 100,000, sarag yun usaran, para scholarship program, makalakan na limaran scholar at barangay mo. 20,000 each. At limaratan. O di walalay na paaral mo, walalay na develop mo future leader na ani, nabagabayula si rin, sararata na ugugaw at magmariw iran tambay, tanaani, no saraya so na impluensyaan, na sa peers da o dyan environment da, magmaliw iran menis da society. Santo'y nagaway, generalyo so future na sa tanya ugaw, gabay ito'y manaral, walay sueton manaral, pero sa problema lang te, apolitika. In the morning. Ato nagadapat ya panggalawan tan politikaan so future na sararatay ugugaw. Early in the morning. Former Barangay Secretary Manaya ng dati na Kapitan Pipito Bintura kanyan untan. At sa ang sakit sa linaw ato ng misagbayani, wala rin kabat to aliwaran taga dagupan, pero scholar na dagupan. Walay taga bimali kung anak ni na teacher. Tutanoy. Balbalag ta na discrimination. Balang ko, panang delivery na saratay State of the City address yo. Wadtan. Tututukan yung edukasyon na saratay ugugaw, anggapoy dapat natilak scholar sa bawat bahay. Linitan, manririklamo lay sa kaya ateng. Manririklamo lay sa kaya ateng. Atan, gawa-gawa ti lalamutan si Ren, panagdural lalamutitan. Ipapasabi, iraratan na problema, piano aksyonan nyo duga. Kagagawa. Aliwan, pinupolitika. Objection, Your Honor! Objection overruled. Politika so nagagawat sa ata impeachment mat. Sang kanang aton na may papalapag ko lalangula, pasakbayan ng dating retiradong maestrado na Korte Suprema Conchita Carpio Morales, nabuas sing baton tayutan, tanggap walay malaglaom yung oras, pero nata niya agaw walamot sunagawan na community outreach sa program dito at Barangay Gayaman, Bimalay, Pangasinan, Barangay Kamalay, tan Barangay Kanawalan, Bimalay. At panangarutan na Region 1 Medical Center, dyan pangidaulo ng Dr. Joseph Roland Mejia sa Center Chief ditan the R1MC, tan siyempre dyan tulong matlawas ng John Ray Bautista, si Katuya so man papacilitate
sararaya ya community outreach program. Ya singadya kapaborito ko, mahal ko. Jalabat ed istasyon DWGE 88.1 wala ray iitermiran libreng tambal, maintenance para sa rati walay sakit na diabetes, high blood at an aron nira. Walamat iray reading glasses ipapangarod si katayo ng Doktora Mela de Vera Carino. Sa ikwanan Noel Mejia, justice delayed, justice denied. Maong labat walay man pupus da saratan ya incident da barangay Karanglaan si General Haris Pama retired kwanto amalanti sa problema trabaho latan na say pulis trabaho latan na say pulis tani sa patla su kaso tan walalay warrant of arrest. Ano gamitin ta na politika totoo la suman kinitsatan untalos at sararata niya bitlaran issue. Dakil nila so dapat tayo na singbatan tan i-greet iran na viewers and listeners na sayan na programa tayo. Okay? Medyo abalang dya imay abalang at ati gagimi may viewers tayo. Si Lalin Velasquez, sa gabay ko, tanasumpal ng mother ko, ya Kapitan Velasquez, malinis ko mon, so pansampot na, pero ginamit akin at pibabali anda, so Kapitan. Antam Lalin, barangay to tanay, dapat, ang tatunan tinagagawa, ditahan barangay to, alawan sa amin agto anta. Kailangan hands-on ka eda barangay Lalin, alawan sa may pibabalian ditan na sa kaya mangaran na malu tatrabaho na kapitan itan iterto ya amin iraratan nunayari iterto ya amin iraratan so wadtan iran na pangkaukulan eda kabarangayan nabuas at ituloy tatan Lalin no gabay mo bilbilang sumansalita at kayo doon ng mother mo open kayo na buwas ya mansalita saya na programa tayo at ano na ubatan nyo mo't si ibabaga ng Ila Agbayani. Alaran na nyo lang sa programan Likna ay Balay ng RJ Jimenez. Haramay viewers tayo tan na manggregated si katayo pasensya kila tanggapulay malaom yung oras na sayan na programa tayo early in the morning itilak mila lang ula so balag mimpi sa salamat at balang sinansakay kantabay ko at technical side engineer President Nixon Dakal tan si Jael Franz Kayabyab say amigo yo your one and only in the morning just tagngina apo. Ang puta-putang irembalita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito,